Ua li ntawd yom, hlob yom, kab tias ntawm fab kev plaub ntug ces tau hlob koj twb muab tham ib qho me ntsis li no lawm no ces kab tias wb ho yuav nug txuas ntxiv, qhov no mas tsis paub tias nug vaj hauv tsev no puas yuav nug tau los tsis tau yom. Ces wb yuav nug ib yam li ntawd, xws mus tias yog yus phab noj fab no mas yog nug rau fab kev cai dab qhuas, ces tsis tau tias yog yus ho yog muam phauj los sis yus ho yog txiv dab laug ne, kev siv ntawm kev txoj kev cai ntawm yus yog txiv dab laug ne, ntawm yus ho yuav mus ua tus txheej txheem ua mus li cas, yus ho yog muam phauj ne tus txheej txheem ho yog yuav ua txog txij twg mus rau li cas rau li cas no na. Ces qhov no ces wb pom tau tias pab ham qhov no ces yuav tsum muaj rau peb siv ua ntu zus ces yus tseem yuav kawm kom paub txog tej qhov no, cas pes hais tias raug rau ib leej twg lawm no los kom yus paub tau tias txheej txheem no yus muam phauj yus ua txij no yuav txog txij no, kom ho rhob rhau kom ho txhob tej muaj tej qhov yus ua tsis txog no kom luag teb chaws txhob hais tau yus thiab xwb. Tej no mas nyias mus ntaim nyias sab xwb os. Ces koj ho tham ib qho ib me ntsis ua ntej no koj tham txog yog yus yog txiv dab laug ua ntej no xav. Lawv rub rooj los lawm, yog yus ua txiv dab laug no ces yus mus ntaim, xws li tias yus txiv dab laug ces yus ntaim yus niag muam, ho yog tias muam phauj ces yus ntaim yus niag nus no xwb na. Xws li tias ris tsho hnav ua tsav ua yam dab tsi nkaus tej ces xws li tias lawv ho muab tau ntaus heev lawm los yus ua tias yog nyob li tus nkauj tus muam xws li tias yus txiv dab laug xwb, tus yawm yij ua ntej tas li no, tsuav yog muab rau kom muaj rau tus yawm yij xwb, tus nkauj tus muam ces txawm hais tias tsis muaj los kav liam puam chawj yus nyob lawv qab nws ho tau ntsev, lawv qab nws ho tau nab xwb los yeej tsis hais, kav liam puam chawj, tsuav yog nws txawj los ua neej xawb kom muaj tias cov khab cov khoom no, yus tsis tsiaj tsis txhuv los kom tau rau tus uas tod xwb, tau rau tus yawm yij xwb. No ces yus nyias hais nyias fab xwb, yus txhob mus txeeb lawv fab hais os. Muaj ib co no mas cia li mus txeeb lawv fab hais thiab. Lawv twb hais tas yeej mus rov mus hais lawv fab. Ho yog yus muam phauj no ces yus mas hais tias yog ib yam li yog yus tus nyab na, yus tus nyab tom ho xiam phauj los yog li cas no ces yus kuj mus hais qhov tias yus tus nus yus txawm tsis laib los kav liam puam chawj, tab sis uas yog los kom laib rau tus nyab xwb. Qhov no mas tus tig no xwb, nyias mus ntaim nyias sab xwb no. Tab sis nyob ntaim nyias tib qho niag txiv cuab tsav hais tas lauj, qhov no txiv cuab tsav hais, txiv cuab tsav hais kom thoob, txiv cuab tsav hais thoob thoob tas lauj no los txog yus plab nug nyuag tias muaj tseeb muaj tsum li nej hais los txiv cuab tsav lawm tiag tiag, tab sis ua puas muaj tiag tiag, yus tsoom yus tsho kuj yog tsis tsiaj tsis txhuv, txiv dab laug, hnub no tus yawm yij ho kev txawj kev taug taug lawm, tus nkauj tus muam no nws ho puas muaj qhov nyuag tsis tsiaj tsis txhuv, yus tsoom yus tsho rau tus yawm yij coj mus tiv luaj tiv av, los yog coj tsis tsiaj tsis txhuv ua tus yawm yij luag, yus ntaim rau yus fab no xwb. Ces koj txhob mus ntaim lawv fab, koj mus ntaim lawv fab no ces tsis yog lawm. Yog tus muam, tus yog yus muam phauj ces yus ntaim yus niag muam, yus ntaim yus niag nus rau niag muam. Xws li tias yog kaum las nis, kaum las nis tias yog xws li tias yus muaj muam phauj tab sis yog tus txiv ua ntej, luag tsev nqeeb, luag tsev vuas qaug, yus yeej hais ib yam li ntawd. Ua li cas los kom ho tau rau tus muam, tus nkauj tus muam, tus dab laug khwv kom tau rau luag tus nkauj tus muam xwb. Los yog tias mus lawm ne ua puas cia, xws li tias lawv muab tau ntau npaum li no li no, tsis tsiaj tsis txhuv npaum li no rau ne, ua tus dab laug ne ua tseg puas muaj rau kuv tus, ib yam li niam dab laug. Yog tias tseg tsis muaj mas tsis tas li no xwb. Xws li tias tus luag tsev nqeeb nyob tsev luag qaug yuav muam phauj ntaim sab no. Ces yog Yog li ne, pom ua noog ntxiv yom, yog yus yog muam phauj los xij, yog dab laug los xij yom, nam caj hmo ntawd tham tiav lawm kaj ntug tag kis ne, ntawm tus tsiaj ne, ntawm tus tsiaj tus ne yus yog muam phauj los sis txiv dab laug ne, yus ho yuav, ntawm tus tsiaj ne yus cov nqaij ne yuav hlais txij cas rau txij cas, yus ho muam phauj nab thib ho yuav txij qhov twg rau qhov twg xwb, mas yog txiv dab laug nab thib ne yuav txij qhov twg rau qhov twg. Ces yeej sau tag, ces yeej muaj tag nrho lub kav xwm yom. Puag thaum ub mas cuaj ntoos tav na, cov laus khawb los mas cuaj ntoos tav rau pem caj dab pem zov tag nrho si na ces cuaj ntoos tav yus tag nrho cov tav yog no twb tsis tau tav rau, suav ntawm no cuaj ntoos rau pem lub, pem caj dab los sab tes na yom, cov tav cuaj tug tav los kawg nkaus no, cuaj tug qhov twg koj hlais kiag rau qab cuaj ntoos na. Thaum cov laus, tab sim no ces thaum lawv ruam theem no los no ces lawv muab sib sab laj sib tham hais tias yog txiav cuaj ntoos tav lawm ces tag twb tsis tau rau cov tav rau cov txiv qeej, muaj cuaj tus, ces tam sim no ces lawv yuav rau tus rau pem xwb. Rau tus suav pem uas suav pem lub nrov los mus, thib ib puag pem lub nrob los mus na, ces cov tav yuav tus ib tus ob tus peb tus plaub tus tsib tus rau, ces tus rau no ces yog hlais kiag tus rau qab no kom yus tus muam phauj los txiv dab laug kom tau rau tus tav na. Ces cov ntawd ces muaj kiag rau ib yam li kav xwm lawv faib faib ua rau txiv qeej txiv npua rau saum cuab lawm xwb na. Ces yus xwm txog tias yog yus yog muam phauj no xwb ces yus yeej muaj ib co xab fab tim coob li koj hais na yom. Ces yus yog tus los hlais li ntawd los thaum ntawd los yog kav xwm lawv ua lawm xwb. Hlais tag ces muaj kiag rau kav xwm, kav xwm los txiav kiag ces yav pem yus nqa tais kiag. Kav xwm yeej los txiav kiag li koj hais tham dhau los no ces kav xwm muaj kiag rau yus ces yus nqa qhov ntawd los yom. Nqa qhov ntawd los ces yus cov xab fab tim xyoob uas yus txib ua tub txib tub teg tub taws no ces cov no lwm li cas yus faib li cas rau lawv los ntses, tsiaj me ua noj tas tod tas tsum li. Ho yog muam phauj thiab txiv dab laug los yeej ib yam nkaus yom. Ib yam nkaus, txiv cuab tsav los ib yam nkaus, muam phauj los ib yam, txiv dab laug ib yam nkaus, ho nws yeej txiav tib tug hauv kab. Ho yog rau qhov ntawd ne yus piv xam tias yog kav xwm ne, nws ho kev txiav ntawm kav xwm ne nws ho txiav li cas rau li cas ib yam li xws li los muaj kiag rau yus ntawm na, ces yus yog txiav kav xwm ne yog txiav li cas rau li cas ntawm cov tsiaj ne yog txiav li cas rau li cas no muab tham tham rau peb thiab seb. Kav xwm no mas yog lawv tua cov tsiaj os, kuv tias ob tug nkaum peb tug nkaum li cas los xij peem. Ces cov tsiaj no ces koj rho tsuag tsuag cov ces, cov ces qab na, ncej puab no, ib tug ib ceg ib tug ib ceg muaj kiag saum cuab ntag. Cov ncej puab yom. Ncej puab ntawd, plab nyuag nyuag ub nyuag no ib qho me ntsis rau lub no rau lawv tag, rau lawv tsev los txog tag. Cov uas seem pawg li ntawd ces koj muab faib tsuag tsuag rau kev txwj kev laus ua rau thawj lwm tub ncig tshwm kab kav xwm lawv tiav tas lub tshwm kab los ua mov tub txiav taws tshwm kab lawv tas lub, kev neej kev tsav tuaj los muam phauj txiv dab laug tag lub tshuav li cas no ces thaum ntawd koj xyuas rau yus cov muaj khub no na, yus cov muaj khub uas mus pab sib ua hauj lwm ntawd ib leeg ib qho, hlob thiab yau los kav liam ib leeg ib qho. Tag tshuav li cas lub no ces koj muaj kiag rau saum cuab, yus tus kav xwm laus yus tsis tau yuav li os. Yus faib rau lawv, xyuas tsuag rau lawv xwb, cov uas tuaj pab yus sawv qab nteeg. Ces lawv tuaj muaj kiag tsam no tshuav li no li no na, nqaij lawv muaj kiag rau nej, muaj kiag saum cuab ces ces muaj kiag rau lawv ces lawv yeej muaj kiag ib ob ceg rau, yog xws li tias tsiaj ntau uas lawv muaj, ho tsiaj tseem me los lawv yeej tsum tshuav ib ceg. Ces lawv yog muaj kiag qab los, muaj kiag rau yus, thaum tej laus mas yeej ua li ntawd, tej tus mas cia li thiaj ho lawm kuv muaj thiab os. Tam sim no peb ua no ces muaj kiag ib ceg los lub ces koj faib kiag ib sab, kiag sab paub qab no, tej nyaj nrab tom ub tom no hlais cov roob kawg ntawd ces tsuav ib nrab puab nrog txha, nrog txha ces muaj kiag qab tsam cuab xwb. Koj muab ev tas no ces ua li tej laus hais uas luag niam txiv tuag vaj tsev nrog muab ev lawm lug lug no ces tsam cuab lawv twb tsis muaj zaub saib na. Tej pob txha tej ub tej no ntawd muaj tom qab thaum lawm. Ho xus mus tias muam phauj los txiv dab laug, xus mus tias yog tsev nqeeb no ces yog txiv dab laug, yog tsev vuas ces muam phauj. Yog tsev nqeeb tsev vuas no ces tus txiv dab laug tuaj ces txiv dab laug tuaj yeem xwb na, ces muam phauj tus tuaj qaib kaum. Ces thaum ntawd ces yus txiv kav xwm ces yus txiav kiag rho los ib ceg tes coj los txiav kiag ib nrab no ntawm pob qij txha qhov rau rau ntawm thoob nplooj pus no ces muaj ua nqaij tus moos rau tus uas no tuaj qaib kaum, tus tuaj dawb tuaj do na, tus tuaj dawb no, muam phauj tuaj qaib kaum lawm ces koj yuav tau txiav qhov ntawd rau txiv dab laug, txiav qhov ib ceg no rau txiv dab laug, txiav ib yam ceg na. Tias muam phauj tau ya tev lawm no ces muam phauj mas nws yeej phub ces mas nws yeej muaj, nws yeej muaj nws qhov ntawd no xav yom. Ces yus txiv dab laug ces koj mus ces koj yuav tau saib kiag cov ces twg lwm lub no ces koj hlais kiag ib nyuag qhov ntawm tes, ntawm tes no ncaj no ces ntawm tus pob qij txha no tshuav ib qho puab rau pem uas ib thooj puab rau pem pus no yom, ces koj muaj kiag qhov nqaij tus moos rau txiv dab laug. Muam phauj ua tus qaib kaum, muam phauj, txiv dab laug ua tus qaib kaum es koj tau txiav qhov ntawd muam phauj nqaij tus moos. Txog ntawm qhov yuav li uas wb tham ntawd yog tias yuav thov kom kav xwm no los mus foom kom lub sij hawm yus thov yus muaj nyiaj los na. Koj qhia cov lus no ib qho me ntsis kom peb cov hluas los tuav tau tab sis cov lus yuav mus thov lawv foom kom ne pib li cas rau li cas koj tham peb. Thov li hais li sawv daws hais yav tas los thiab xwb, ntawd ces kuv qhov hais tias hnub no ces yog peb niam peb txiv los ib zaug niam zaug txiv xwb, los txog hnub no los ua zaum kawg lawm. Dab tsi hnub no thov koj txiv kav xwm, koj tso pov tseg, koj tuaj li qab li, vam koj lub dag lub zog, koj tso pov tseg koj pab txhawb peb niam peb txiv lub yeeb koob rau peb ua niam ua txiv ib zaug tsis ua pes tsawg zaus, zaum no yog zaum kawg lawm. Kuv yuav niam yuav txiv ib lo lus saum yeej, ib lo lus ua koob ua hmoov tseg, koj ua kav xwm koj txhob tso pov tseg, koj ho mus pab khuv xim khuv xum li cas nyob ntawm koj khuv xim khuv xum txij li cas los thov koj pab kom kawg, es koj khuv xim khuv xum xwb, ntawm no tsis muaj, raws xaim hej xwb. Yog raws li, yog li, yuav muaj tswv yim li cas ntxiv no los muaj tswv yim li cas rau yom, li cas los kom pab xwb, tsis muaj tsi. Koj ho piav ib qho me ntsis ib yam li muaj ib qho li no, kev yuav mus ho muam phauj, yuav mus txiv dab laug no, tuaj qaij kaum no li cas li cas qhia ntawm ko mus no. Kuv yuav mus tuaj qaij kaum ces yuav tau nroo xub mus, yog koj tsis nroo xub ces tus tuaj rooj tus tod xwb no koj tsis nroo thiab. Ces koj mus ua li no, kuv tuaj qaij kaum ntag lauj, koj tuaj nroo xub mus. Ces yog lawv cov txawj txawj mus txog ntawm qhov rooj txag ces lawv twb hais ib zaj tas thiab. Ib zaj ntag, ib zaj ntawm qhov rooj txag. Ib zaj ntag kuv twb tau thaub koog lawm, kuv twb tsis nco qab thiab. Coj koj mus hauv tsev ces koj mus qhov caug ntawm tag ces koj mus hais xwb, tus no los ib yam nkaus xwb na. Hnub no yog tus no tus no, tus no tso tseg lawm, tsis kav kav xwm, kam tuaj thawj niam tub ntig, sawv daws muaj txheeb muaj ntau, cuaj xeeb kaum ntau los yog koj ntag, tsis muaj txiv dab laug, muam phauj, koj yog tus txheeb tus ze, ces hnub no koj yog nws luag qab tus ntag, hais raws qab saib ntawd, koj hais tas, seb nws puas tib no nws puas muaj chaw yig li cas tsis muaj, muaj chaw yig lawm, hais ntxiv qhov tias 9 txheeb 10 txheeb, xeeb 9 zaj 10 zaj los yeej kawg rau koj. Koj thiab nws twb yog noj yag npab, noj lub mis koom yag npab, tus hauj pom hmab nws kev los ib sab, noj lub mis lub yag tes thooj hauj pom hmab nws kev los ib ceg. Ces tam sim no ces koj 9 txheeb 10 txheeb los yeej yog koj, hais li cas los yeej yog koj, tshwj kab kav xwm ntos txheeb ntos yeej yog koj, xyov cuab sawv daws txheeb ntos yeej yog koj. Ces tuaj hais no lawm ces tus tias tawm nkawj ces txawm nkawj, tawm daiv txawm daiv xwb ntag. Pov hneev ces tsis tshais xub li ntag. Ces tawm nkawj txawm nkawj, tawm daiv txawm daiv xwb ntag. Kom tuag xwb. Tawm nkawj txawm nkawj, tawm daiv txawm daiv, qhov no mas tias hu koj ces tsis pauv tus ntag, koj ces txawm koj xwb. Pov hneev tsis tshais xub li ntag, koj koj ntag, peb tuaj ces tua koj xwb ntag. Muam phauj los ib yam, txiv dab laug ib yam. Ces yus yeej pe nws li uas yus thov tej nyuag kav xwm thiab yom. Ntawd yus tsis pe li los yus ces zaum ntawd ces lawv rho xub ces cia li tsum xwb. Lees yom, lees, lees lawv rho xub kiag sawv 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 pem no no ces sawv mus nrog lawv zaum. Ces yog lawv sawv mus zaum lawm ces lawv yog tias tsis maj tsis maj tsis rawv ces lawv ua ib tsum mov yus noj thiab no thiab os. Ib tsum mov yus noj, ces phaj leej thaum yus noj tsum mov ces yuav tau lug thiab. Noj puas rov haus puas feb lawm. Yog noj tsis rov haus tsis feb los ho tham paub, noj yuav rov haus yuav feb no tham paub. Yog noj tsis rov haus tsis feb li ntag lawm no ces cia li, tias noj yuav rov haus tseem yuav feb no ces koj rov qab los es koj tau kiag ib qho tos thiab, kiag ib rooj tos ne. Ces yog tias lawv tuaj txog yus no ces yuav tau hais tias noj tsis rov haus tsis feb no yog. Noj tsis rov haus tsis feb no yus tuaj dawb tuaj do tuaj tas ces rov qab xwb. Ces yog tias yus noj rov haus feb, rov haus feb no ces tseem yuav kom yuav them na. Ces yog yus los txog ces ib tsum mov thiab lawv tuaj yus tseem tau ib qho rau lawv noj li qhov ntawd thiab no yog.